Nyob zoo nawb tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus sawv dlawg nawb. Ces hmo no es pw tsis los li, pw tsis tau li. Vim li cas ho pw tsis tau? Pum peb tej xov xwm ua ntu zus, tej kws auv me nyuam noj tshuaj los muaj, tej kws muaj ob nam tub peb nam tub sawv dlawg coj mus dlai caj dlaab coj mus noj tshuaj tuag los muaj, tej kws sib nrwg sib ntaus ntawm peb Hmoob los muaj, tej kws tej quas yawg muab cov quas puj ntaus los muaj, ib nrab tseem cov quas puj ho muab cov quas yawg ntaus coj lug tsuj los muaj. Ua li cas teeb meem yuav ntxhuv txoog ua cuag nkaus cua dlaaj cua dlub lug ib tog tuaj xwb tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg ntawm peb Hmoob na. Ces hmo no kuv yuav xav nrug peb tham ib sob lug ua kev kawm kev xaav nyob ntawm kuv tug kheej, rua peb sawv dlawg noog ua kev laug caij laug nyoog tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg. Kuv sob lug no ua ntej kuv yuav tham ces tsis paub yuav saib rua koj rua kuv rua peb ib leej tug twg, yuav saib rua cov quas puj los yog yuav saib rua peb cov quas yawg los thov txim rua mej txhua txhua leej txhua tug. Kuv tsuas tham ib yaam kws kuv lub sab xaav, hab kuv tsuas tham yaam kws kuv xaav tas lub hom phaj kws peb yuav ua moog rua kom nwg txhob pub tej teeb meem no tshwm sim tuaj lawm xwb. Zoo li kws peb cov quas puj, zoo li kws peb cov txiv neej yawg cov xeeb ceem coj, ua li cas ua rua kuas vaam hab ca saib tas yav tom qaab nuav muaj kev to taub, muaj kev zaam qhov kws noj yeeb noj tshuaj tuag, muaj qhov kev kws sib nrwg sib ntaus, nrov ncha ntwg ua nroo qeeg cuag naag xub naag cua ib tog lug li. Tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg, yog qhov twg tham sab mej txhua leej txhua tug lawm los thov txim mej suav dlawg, thov txim mej suav dlawg os. Kuv tsuas tham ua kev xaav, ua kev kawm, ua kev laug caij laug nyoog xwb. Cov phooj cov ywg, mej pum tej teeb meem nuav nrov ua ncha ntwg ua nroo qeeg ua ntu zug nyob saum TikTok, Facebook, YouTube tej no, es mej ho puas pum lwm haiv neeg hab los yog pum peb haiv neeg Moob nkaus xwb? Ho kuv tug kheej mas kuv pum tau tas lwm haiv neeg mas tej zag luag kuj muaj hab tab ntshai luag tsis tso los kuj tsis paub has tab mas tsawg xwb. Ho feem coob leej mas yog peb Moob, feem coob yog peb Moob. Ces cov phooj cov ywg pum cov teeb meem kws muaj ib tug muam, nwg muab nwg ob tug me nyuam coj nrug nwg tuag, mus dlai caj dlaab los tsis tuag, ces peb twb hnov sob lug ko lawm ces kuv tej zag kuv yuav tsis tso tab peb twb hnov meej meej ua li ntawd kuv twb moog noog lug, nwg kaw lug tseg ua ntej kws nwg yuav tuag. Ces nwg coj ob tug nyuam nrug nwg moog noj tshuaj tuag. Nwg tham nwg txug mas ntxim tu sab kawg nkaus. Hnov nwg sob lug xwb ces kuv yog ib tug txiv neej quas yawg los kuv kua muag nyim poob nthav tas cas yog ntxim hlub nwg ua luaj, ntxim hlub nwg ua luaj. Tsis paub lub hauv paus hauv ntsis saib tim ua li cas tab kuv tsuas ntaus nqi me ntsis tas leej twg tuag ces tug ntawd yog tug swb, leej twg tuag ces koj tug koj yog tug ruam, leej twg tuag ces tseev tom koj tug koj yog tug kws sab phem, koj yog tug sab nplai ntuj dlua. Kuv mas kuv has li li xwb. Pum qhov nuav yog ib qhov kev kws hnov nwg sob lug ces ua rau peb coob leej ntau tug lub kua muag poob. Tsis paub saib saib cov quas puj, kuv tas peb cov puj mas kuv tsis paub has peb lub sab. Has li mas zoo nkaus mus ntshev peb cov puj, tsis yog qhuab ntuas peb cov puj tab kuv hab tes cas cov puj, peb tug peev xwm peb nam peb txiv yug los peb muaj zoo tes zoo taw muaj zoo ntsej zoo muag, peb txawj xaav muaj sab muaj ntsws. Ib yam kuv tub xwm has peb txhua leej txhua tug, txawm has tas puab tsis yuav yug los yug yeej tsis tuag. Nyob rau lub xav huam nyob rau lub nplaj teb vam meej zag nuav lawm, puj yawg Vaaj Fuam Sw Luag muaj kev dlaag kev num kev noj kev haus kev txawj ntse ib puas tsav yam yeej sib txwg sib luag. Tsis yog tas yog yuav muaj tug quas yawg ces peb cov puj li cas los, Yog tsis muaj tus yawg ces peb coob tus cia li xum muab peb tua tuag hab peb tseem muab peb tej nyuag tua tuaj sib nrug peb moog hab. Es yog tsis muaj tus yawg no ces yus txawm ua tsis los noj li los yog ua cas, tsis muaj tus yawg yug yus ces yus txawm yuav yug tsis los yus tus kheej li lawm los cas. Los yog lub nplaj teb na yog tuab tug koj hais li yog yawg xwb los tseem tshuav qee puav tug yawg hab kuv tas. Cov quas puj tsis paub has peb cov puj lub sab xav mus zoo li cas. Kuv xav tas yog tej tug tus quas yawg muab koj ntaus muab koj tua mas o, peb mas pab npau tawg kawg nkaus. Peb cov quas yawg nyob ib qho mas peb nyob ib cag mas peb xaav sawv tsees lug ua koj neej koj tsav ntag, xaav sawv tsees lug ua koj kwv koj tij ntag, xaav sawv tsees lug ua nom ua tswv nyob rau thaaj chaw koj muab nws coj mus xws li, muab nws coj mus qha cai, muab coj mus cuab coj kaw ntag. Tab mas yog yaam kws peb Moob tug cwj pwm, peb Moob cov puj lub hom phaj kws peb coj lug txav coj lug ua rau peb txuj kev ntsim sab, ua rau kuv peb zoo sab, mas peb Moob mas peb cov puj mas ib txwm puag thaum kuv tseem me me yau yau los mas feem coob li cov puj mas yog thaum twg chim sab mas tuag rau quas yeej. Mas kuv tsis paub tes tam 21 nuav tom ntej mas cov puj mas yog tsis muaj kev kawm txawj kawm ntse, tsis muaj kev thaam yeej, tsis muaj kev vaaj huam sib luag. Yog ua li ko mas twg txuj hau kev, taag txuj hau kev, ua li ko mas tuag. Tsis pum qaab ua li cas ua mas tuag, laaj mas tuag, nyuaj sab mas tuag. Mas kuv tub tseem ib nyim cab nyam. Tab peb cov ntxhais, cov tub ntxhais, cov tam tshab no, yog tam lub nplaj teb no vam meej, puav leej los kawm ntau kawm ntawv. Kuv noog mej tub puav leej has lug Nyab Laj ne, lug Maab Suav ne, mas yeej paub tas mej yog txawm tas txom nyem npaum li cas koj txawm yog ib tug ntxhais ntsuag xwb los nyob rau lub nplaj teb yeej los kawm ntau kawm ntawv na, yeej paub txawj xaav na. Li cas yus tus kheej yog tsis muaj ib lub định nghĩa rau peb cov puj kws peb lub hom phaj noj tshuaj tuag txuv peb txuj sab ko, yuav ntaus nqi los rau peb lub sab tas yog tug ko lub sab zoo zoo li, lub sab muas muas li, nws yog txawj txawj xaav li, nws yog tu tu sab txaus li, nws yog puab nyim tsim txom nws txaus sab ntsws lawm es nws li tuag. Los yog yuav muaj ib lub định nghĩa tas tug ko yog tus neeg kws sab phem, tus neeg tsis muaj peev xwm, tus neeg kws tog luag noj luag haus, tus neeg kws tog luag nkaus nkaus xwb tsis muaj luag ces yus xum tuag yus tus kheej moog. Ob lub định nghĩa no no mej, peb leej twg yuav muab ntaus nqi rau lub định nghĩa twg rau ntawm peb cov quas puj kws ib qho me me quav los peb noj mab ntxuag hlua tuag. Cov phooj ywg hab cov quas puj, kuv tsis yog tshev mej tab kuv xav has ib qho has tas nyob rau lub nplaj teb no tsuas peb cov nyim puj Moob peb pheej naj nub tuag xwb, tej puj Maab tej puj Suav mej mus xauj saib, puab tsis tuag li os. Tuag mas yog cov yawg tuag xwb. Cov yawg tsis muaj peev xwm, naj nub moog noj dlai puab noj npaav puab, tsis peev xwm khwv nyaj, tab mas naj nub xaav haus yeeb ntawv, xaav haus yeeb neeg, xaav haus cawv haus npias, tab muaj ntsis tub nkeeg tsis tshua xaav khwv, mas cov no yog cov puj tsis yuav mas li tuag xwb os. Cov puj mas Maab Suav los tsis tuag, luag muaj peev xwm kawg nkaus. Luag sawv tsees luag khwv nyaj, luag xum tsis yuav cov nam yawg loj yawg laib, cov nam yawg tub nkeeg, cov nam yawg tsis tsheej haj tsis tsim txaj zoo li ko, mas luag xum muab koj nrauj kag, luag nyob luag ua puj loj puj laib, tus twg tsim txaj luag tham tus kws neeg tsim txaj xwb, tus tsis tsim txaj mas koj tub tsis hnov puj laib tsw txaj tas, cov puj laib ntawd mas nyim tsis muaj yawg mas ntshe kuv los los koj los los tshuav ntev puj laib ob xyoos no, puj Maab puj Suav mas twv mej mus kov los puj laib mas. Puj laib mas luag tham cov neeg tsim txaj luag yuav los noj, luag tham mas luag tham ua luam lawm xwb mas. Luag lam mus tham peb cov neeg pluag neeg txom nyem tsis muaj nyaj na, koj txhob mus vav ntawd mus Pum pum lej hnov pum lej, tus ntxhais tsi mas tshuav ntev tsi no li cov phooj ywg. Ua li ko, es peb cov quas puj Hmoob cas nyob rau tam nyig nuav peb tub tau kawm ntaub kawm ntawv, nyob rau tam lub teb chaws vam meej, nyob rau tam kws txiv neej quas puj lawv vaj fuam sib luag, nyob rau tam kws mej cov quas puj mej ua laj ua luam yooj yim kawg nkaus. Ib leeg ib lub xov tooj, koj twb paub koj xov tooj, kuv twb paub koj xov tooj. Peb pum peb coob tug quas puj muag khaum online, online tej ko xwb los nplua nuj kawg nkaus, yuav ua los vaj los tsev yuav los tsheb luj tsheb cav li no. Cas peb cov nyim quas puj Hmoob no peb pheej yuav muab txuj nyim kev ntsim sab ces muab tshuaj muab yeeb coj lug, muab yus txuj sa coj lug tu es rau kuas puab saib puas mob puab sab. Cov phooj ywg, muab xav xav mas mob sab, xav xav mas npau tawg kawg nkaus, tub tsi ntxim mob sab, tub tsi ntxim hlub. Zoo li kws kuv pum tus nam ntxawm nws muab nws ob tug nyuam, yog yau tsis paub tus dlaab tsi, es tej nyuam tsis paub dlaab tsi ntshe nws nam hnub, kuv xav mas ntshe nws nam hnub muab nws ob tug nyuam has, ob tug nyuam has tas mej nrug kuv tuag moog mog, mej nyob los ntshe koj txiv tsis hlub mej, koj txiv mus ua loj ua laij mus raws nam yau mus raws puj loj puj laij lawm xwb ces yuav tsis hlub mej. Es mej ua sab nrug kuv tuag moog, es tub mej li tsis ncu kuv. Mas xaav txug tej nuav mas ntshe yuav tu sab kawg nkaus, tab muab xaav txug mas tus quas puj ko mas lub sab phem dlhau lawm, lub sab phem dlhau. Tsis hlub tej nyuam, tsis hlub koj tus kheej. Yog ib tug neeg sab zoo mas txawm yuav has ua li caag has los yog luag muab yus tua ces ntshe li tuag xwb, yog tsis koj mas nws yuav tsis tuag, yuav tsis muab koj txuj sa txu, los yog yuav tsis muab tej nyuam tsis paub qaab tog ho xov muab luag txuj sa txu nrug yus moog. Zoo li kws yus muab puab tua. Tus mas tog nws tas nws mam li mus nyob nws lub txwv kuas taag nab koj, tus koj mas cov nyuam tsis paub ko ko koj mas txhum lub ntuj lub teb moog mas koj txawm tsis raug kaw saum yaj no los koj mus raug kaw nruab yeeb li xwb lawm. Mej qhov paug teeb meem koj tuag mas qhov mas kuv tsis tau has, tab kuv has tas koj pum tau koj cov kev cai koj ua li no mas koj txhum rua lub ntuj lub teb, txawm ua neej tub txhum, ua dlaab tub txhum. Tej nyuam muaj ib txuj sa koj muab tej nyuam coj mus txuv nrug koj mas qhov no tsis los. Qhov no qhov ib qhov kws keem npaum rau peb cov quas puj. Txawm pum tau tus kws nws noj noj tshuaj, ib ncauj tshuaj auv tus nyuam yau yau tom nraub qaum, nyuam tsis paub dlaab tsi nyuam tseem ntxuaj teg kho tom nraub qaum tuaj, kuj yog ib yam ntawd nkaus. Tes tuag tuag los tsis tuag tsis pum, tsis pum tawm tab mas kuv kham nim tas noj npaum koj tshuaj mas tuag xwb lauj, tsis caj lauj. Mas tsis paub seb tus yawg tsim, cov yawg no es tsim cov puj ko mus txug rua lub qeb twg es yuav txug rua qeb kws xum tuag es tej nyuam tseem dlha dheev tom nraub qaum. Nyuam ces tsis paub dlaab tsi ib plag es tshaib plab ces yuav quaj ooj nab es saib nam puas muaj mis twg tuaj. Ho yus ces o, yus tim tuaj nyim qhov luaj peb nti ko ces twb noj tshuaj lauj. Cov puj kuv has kuv tsis qhuas mej li ne. Feem no mas has rua cov puj feem os, kuv tsis qhuas mej li. Ua cas muaj kev muaj cai tsis has kev has cai, muaj nom muaj tswv tsis has nom has tswv, muaj neej muaj tsaav tsis has neej has tsaav. Kuv kwv tso zaaj las, yog koj tsis muaj neej tsis muaj tsaav tsis muaj nam tsis muaj txiv txawm ntxhais ntsuag xwb los nom tswv ua neej ua tsaav ua nam ua txiv ntag. Nyob ob xyoos kev cai lig choj, leej twg tso cai rau leej twg caij, koj caij kuv kuv caij koj, koj tsuj kuv kuv tsuj koj na tsis muaj tus kws lawm cov phooj ywg. Cov no tim peb tug kheej, tim peb lub sab nplais ntuj, peb lub sab txav ntshav. Nyem xav mas kuv quas kag ua lub rau kuv nyuag, mob mob nyuag sab mob twg. Xaam tej qhov nam zoo li ko xwb mas tsis mob puab sab ne, puab lug quas ob rhe taag xwb nyob kis tuag ces txawm has tsis has los tsis lo li, tag tag li ces mus yuav tus i lawm. Ua li ko xwb. Ua no xwb tsis yog puab muab koj tua tuag, nom tswv muab puab coj mus kaw, yuav muab puab coj mus cuab, koj tuag koj xwb tsis txhum rau leej twg teg li lawm. Koj txub koj tus kheej mas tsis txhuv li tiag tiag li lawm. Mas cov no pum tau tas peb cov quas puj peb lub tswv yim, mej lub tswv yim kws mej naj nub xaav es coj lug, yuav coj lug tswj fwm mej tsev neeg, coj lug kaav koj tus txiv, coj lug paab rau koj tus kheej, paab koj tsev neeg mas yuam kev, yuam kev, xaav yuam kev, ua yuam kev, tsis yog txuj hauv kev zoo rau peb coj lug ua peb lub neej tag tag nyob lub nplaj teb nuav. Yuav ua rau kuas peb muaj txuj sa nyob moog tag ib txhais ib txhis los yog nyob txug nub laug. Tsis yog qhov kws yuav ua rau luas qhuas, ua rau luas ntshai koj. Kuv mas kuv ntshai tshaj mas yog cov quas puj kws koj ua ib tug yawg ho yog koj ua yuam kev ho luag has ib leej ob lwm xwb tsis los luag txawm yuav yoom kev yoom cai ntag. Luag txawm yuav has neej has tsaav los neej tsaa twb ib nrab neej tsaa ruam has tsis taus, tsis has li. Koj ua li no, wb ua nam txiv nyob koj ua ko koj saib tsis taug kuv lawm. Koj pum zoo yuav, yuav tsis pum zoo yuav, has rua nom rua tswv nrauj nyag moog nyag, nyag ua nyag lub neej moog, koj tsis tuag kuv tsis tuag ca li. Cov nuav mas ntshai li xwb os. Ho twg ho pheej tu cev khov kho ho nrov plhawj qhov ub qhov nuav ho. Thaum twg muaj teeb meem huv tsev lawm xwb mas luag moog ua hauj lwm luag yeej los tu cev khov kho nrov txhev lawm xwb. Luag lug txug huv tsev los luag has zoo zoo rua koj xwb, koj zoo zoo koj tsis zoo ca li xwb, kuv zoo raws kev raws cai. Ua no mas peb cov yawg mas tuag xwb lauj. Tsis caj li, txawm moog has txug nom tswv los yeej swb os, txawm nrauj taag los puab yeej tsis chawj koj li, sib tw ua neej li ntag. Nyam nrauj los nrauj, nrauj taag sib tw ua neej saib twg yog tus zoo twg yog tus heev ntag. Ua li no mas, cov no mas kuv ntshai xwb, kuv ntshai hab kuv ntshaw xwb. Ho cov kws ib qho ob qho los xum muab txuj kev tuag coj lug lwv, cov ko mas kuv has tas mej ntaus nqi yog kuv ntaus nqi mas tsis muaj peev xwm li, noj raws cov yawg nkaus nkaus xwb kuv paub taag li. Noj raws cov yawg los yog has tas tsis muaj tug yawg ces tsis muaj peev xwm, tsis tu yus tus kheej li, tsis muaj hlua nraug li. Los yog tsis muaj peev xwm yuav moog ua noj ua haus yus xaav taag lawm, has tsam tsis muaj tug yawg ces ntshe yus ua tsis los neej nyob li lawm, es ntshe ces tuag xwb. Kuv mas kuv xaav no xwb. Ho yus nam yus txiv tu yus hlub tav nkauj tav neej zoo ua li ko, tus yawg li txawm xaiv tus yawg xwb tag li txawm tsis xaiv nam xaiv txiv li. Tus yawg twb tsis hlub yus lawm, nyaj yus twb tseem xaiv tas tshuav yus nam yus txiv hab. Yus nam yus txiv tu yus laj ntshaav tsuag mob mob nam txiv lub sab. Yog yus cia tuag ces tus mob sab tshaaj ces yog yus nam yus txiv yus neej yus nug, yus viv yus ncaus. Yus txawm tsis hlub yus tus kheej yus twb faim hlub tej nyuaj, yus tsis hlub yus tus kheej twb faim hlub nam hlub txiv hlub neej hlub tsaav hlub viv hlub ncaus. Li ko mas tus ko mas has li yuav yog tus kws tsim txaj. Mas sau cov quas puj mas kuv xaav tshaaj ib lu lug tawm rau peb txhua leej txhua tug tas, yog peb pum cov teeb meem zoo li nuav ces peb txhob mob mob sab hab peb tsis txhob muab coj lug ua kev kawm rau peb cov tam zag nuav lawm. Cov nuav yog ib qho kev zub kinh nghiệm rau peb txuj kev ua neej nyob rau lub nplaj teb nuav. Pum cov nuav mas peb txhob ntaus nqi tas puab yog, puab ua li nuav ces yog lawm. Es kuv pum peb coob leej ntau twg ces peb tsuas paub yog tsawm tus yawg xwb. Peb pum phaab tod xwb peb tsis pum phaab nuav. Tab mas kuv tso zaag los ob phaab ib yam yam nkaus, ib yam yam nkaus, kuv tsis qhuas tog twg li. Qhov nuav yog qhov kev kawm rua peb cov quas puj. Kuv xaav tshaaj tawm peb cov puj tas nyob rua tam 21 nuav mej xum yuav cov nam yawg loj yawg laib yawg tub nkeeg yawg tsis tsheej hab mas mej xum ua puj loj puj laib mas mej tau zoo kom npog tsim nyog mej lug ua neej ib zaug lub nplaj teb nuav. Yog mej yuav cov nam yawg quav yeeb quav tshuaj quav dlej quav cawv, tsis tsheej hab tsis tsim txaj tsis paub hlub tsev neeg mas has li tag mej lub neej mej has li puab pheej yuav yuav mej nkaus nkaus xwb no mas mej has li xaav noj tshuaj tuag xwb yog. Puab tsis yuav mej mas cov nuav mas mej mas muab nrauj kag mas mej mas cuag nkaus tus txiv pw Pwj quas twg es nam hnub muaj kaw nkuaj es dlim plawg rua tom rooj tshav ntuj nrog no, mej txhawj tus dlaab tsi? Kev ua no hov xyoo mej txhawj tus dlaab tsi es mej yuav mus tuag? Has tag tag rua mej, cov puj laib nyim nuav luag le nplua nuj xwb. Nrauj txiv tag nrho xwb, luag sawv tsees mus khwv nyaj, luag sawv tsees mus ua ub ua nuav, mus kawm ub kawm nuav, luag cia li ua neeg nplua nuj ua neeg tsim txaj li. Luag cia li txawj tsaav tsheb tsis yuav tus txiv tsaav tsheb rua koj li lawm. Luag txawj tsaav tsheb luj tsheb me li lawm. Ua li nuav ces peb yuav tsi mus kawm seem zoo, peb mus kawm seem nam phem. Cov phooj ywg cov quas puj, kuv has tag lawm, kom cov puab tej puab qhuas xwb, cov kws ib qho ob qho es mus noj tshuaj tuag. Kuv tus Moob nuav mas tsi luj tsi yau, muaj kev muaj cai tsi has tuag mas kuv has khauv xwm tab khauv tsi luj lawm, tuag los ca le xwb thiab. Tuag los ca le, tuag lawm tsuas yuav dlua tus rua tus ntawd, leej twg tuag tus ntawd yog tus swb, tus twg tuag tus ntawd yog tus phem. Peb lub sab ces raug peb tus ntsib taws twb mob mob ces peb lub sab yuav phem txug qeb ces peb muab peb tus kheej txuv. Tsi tsim nyog. Cov puj ces kuv thov has ua li nuav xwb, kuv tsi yog tshev mej os, tab kuv xaav mej os, yog kuv tus kheej mas kuv has nuav xwb lawm. Mej yuav tu sab leej twg pum qhov video nuav yuav nthe kuv los mej kav chawj mej nthe mej, tab kuv tus kheej mas kuv xaav kuv has li. Qhov ob, tsuas sau peb cov txiv neej, mas kuv txhais tas mej pum zoo ua li cas cov phooj ywg. Zoo nkaus cov txiv tsev kws muaj ob tug nam tsev kws noj tshuaj lawm, tus nam tsev kws coj ob tug me nyuam mus tuag. Peb cov txiv tsev peb xaav li cas? Kuj tas tub tsi has ob tug lus, peb cov nam txiv neej yawg nuav peb pum qhov nuav xwb ces peb cia li txaj muag lub nplaj teb nuav. Peb ces ob tug xwb ces cia li muab peb cov txiv neej yawg cov ntsej muag ua poob taag, ces muab peb rhuav taag zoo zoo li kws 90% peb cia li puav leej yog txiv neej yawg tsi zoo li lawm. Vim lub nyuag hauv paus mas has tsi has cov no mas puav leej yog tim ntawm tus yawg tuaj, tim ntawm ob kev nam txiv hauv tsev neeg tuaj xwb. Feem coob li mas yog ua li no xwb. Tsi yog puj cav nyab yawm cav sev yog tuag li cov no mas feem coob mas yog tim tus yawg. Feem coob li tim tus yawg tab tig tsuas yaam kev nkauj kev nraug, tig tsuas yaam kev kws tsi tsheej haj, ua pleeg ua yi tsi khwv noj khwv haus tsuas ua loj ua laib. Cov quas puj ib ces puab cwj tsi taus puab tuag, ob ces puab nyam dlhau khib dlhau ces puab tuag ua li ko xwb. Kuv xam mas yog ua li nuav nkaus nkaus. Li mas kuv tas pum tau cov teeb meem zoo ua li nuav mas ua rau peb cov txiv neej Moob zoo nkaus peb cia li tsi tsheej haj lawm. Ua puag koob puag meej, puag meej puag mom rau peb cov txiv neej Moob lawm. Mas kuv yog cov yawg kuv ib yam kws ob tug quas puj nuav cov yawg mas yog kuv pum cov teeb meem cov kawg li zoo li no mas nyob ces kuv xum tuag moog li hab xwb lauj. Yog kuv mas kuv tuag li xwb tag tsi lam hais. Tim yug ntag, muab tsi zoo los tim yug ntag. Ua cas yus yuav moog ua thaum puab ua nkauj xwb puab zoo ces yus pum puab zoo yus yuav lug ho, yuav lug ib nub ob mos ces moog tom tej sim los me ntsis qab me xwb ces cuag nkaus yus tug tsi yog puj li lawm ntag. Cuag nkaus yus tug tsi paub tham lug tsi paub xyaa me nyuam li lawm ntag. Ces txawm muab nrauj tseg txawm moog lawm. Kuv has tas peb cov txiv neej quas yawg mas tes cov peb twb yog txiv neej yawg tab peb cov hlwb mas ruam tag tag. Yus tus puj no mas yus ho tsi yuav tab tej nam puj loj puj laib ib hnub dlhau 100 tug txiv neej yawg no ces ho moog yuav kag lug ua puj mas nim lawv lav moog lawm mas nim nyam caij nyam tuag hab. Tab yus tus puj no has tas thaum ub mas nim yus tau yuav mas tham ob tug Moob hab mas ub naj nub sim tshe, dhau mas koj nim tham Moob lawm. Kuv nim tsi los teev ntawv. Ntuj ni, txiv neej yawg Moob peb na. Kuv has tag tag, tsi paub has tes cas peb Moob tej maab tej suav Mas luag txawj ua loj ua laib, txawj ua nkauj ua nraug, tab luag txawj ua lus ua giới hạn. Luag ua giới hạn, tsis pub kuv lub neej puag, tsis pub kuv puj tub miv nyuam muaj kev txom nyem. Ho peb cov Hmoob mas tog pub cov puj tuag ua li no tab kuv pum peb coob tus. Twb tsis hais li tias nyob peb lub zog nkaus, kuv pum kuv ib tug vauv nyob peb lub zog mas, nws xum muab, twb tsis ib tug vauv peb lub zog mas muaj ob tug peb tug cov kws nrauj puj tub nyuam nyob hauv tsev es nws ye xum tawm dlawb dlawb mus caum puj loj puj laib lawm, tej nyuam quaj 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 txom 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 nyem. Kuv tseem hnov tas tus nyuam tawm ib lub teeb dlaaj es mus yos tus txiv es mus ntuj teb tag hmo txug tsis tej lub nam zog es tus nyuam yau yau mus rau xya xyoo xya yim xyoo, Hmoob li pum kuv tas ntxim hlub kawg nkaus. Yog peb zoo li no mas peb tus txiv neej twg, yog peb lub sab phem ua li no kuv has ne, peb lub neej yav tom qab tsis zoo li los cov phooj ywg. Peb ua neej nyob ces tus txiv neej tus puj los yog vam koj lub sab zoo, koj lub sab zoo koj hlub puj hlub nyuam, koj hlub yawg, koj hlub tsev neeg, es txug hnub kws laug ces tsev neeg li hlub koj, es koj li muaj lub chaw, koj li tsim txaj, koj li rau nqe, koj li thov zoo tuag xwb. Kuv has tas li ntawd. Ho yam ua li no kuv pum coob tus lawm, lub neej moog tseg tas moog txug es txawm nplua nuj ntws lawm li. Moog txug ces cia li moog ua qhev, cia li moog ua ua no ua ua lub neej puam tsuaj taag tsis zoo rau dlaab tsi tau. Ua li cas yam zoo es yuav txhim tsa lub neej moog peb yuav tsis xyum, es peb mus xyum ua yam phem. Mas pum tau tas cov nam tsev no puab tuag, mas txawm has ua caag los puab txom nyem sab ntsis txaus lawm, puab xaav ua caag los chim dlhau lawm, puab xaav ua li cas los puab muaj puab lub cev nkauj xwb, muaj lub neej ntu zoo rau yug taag lawm. Es nws ces yus tsuas ho mus nrhav dlua tug lawm ces tsis yog puab tsis muaj peev xwm nrhav, tab kuv has puab seev mas kuv nthe puab xwb tab puab muaj peev xwm tab puab xaav ua li caag ua los chim kawg nkaus li. Tsis xaav ua, puab mas puab cov quas puj mas puab feem coob 90 feem pua, mas cov quas puj mas xaav kuas yuav tus twg ces lub neej moog ib nqaj kawg ntsis ib ploog ntau ntuj xwb. Cov puj mas luag feem coob lub sab mas no tshuav 10 feem pua mas has li lam yuav es ib ob hnub pum tug zoo ces ho moog dlaj moog dleev xwb, feem coob li mas luag tab cuab vij zeej, luag chim theem. Ces yus lub neej yus tsis xaav ua tam ob los tom ob los yuav moog los ib lub neej tsis xwm teb xwm chaw ces luag tuag. Mas cov nuav pum tau cov kws tuag zoo li nuav mas yog ib txuj kev mob sab, kev nyuaj sab. Es kuv yog ob tug yawg mas kuv has tas rau meb ob tug phooj ywg kws meb muaj meb ob tug quas puj nuav tsis paub tes yog tim cov puj los tim meb mas kuv tsis paub tab yog kuv tus kheej ntshe kuv yuav, txawm tsis has los ntshe kuv yuav tuag xwb lauj, tsis nyob. Nyob mas txaj muag lub nplaj teb no. Nyob txug tom tej puab tas yawm yog yawm kws mus ua laij tus puj muab ob tug nyuag coj mus noj tshuaj tuag. Nyob puab tas yawm yawm kws tus puj noj noj tshuaj tom kev yus ob tug nyuag. Yus txawm zoo npaum twg los puab yuav tas yus phem xwb, vim yus tus puj tuag mas puab yuav tas yus phem xwb. Ua li ko los, yog kuv xum tuag moog hab los, tuag moog hab puas tag. Peb cov txiv neej yawg kuj tas peb tsis hloov peb cov cwj pwm coj, mas peb Hmoob txawm yuav nplua nuj yuav vam meej los tseem yuav ntev tseem yuav qeeg. Tus twg feem coob li txiv neej yawg, feem coob cov kws ua neej tsim txaj mas has tsis has, tub feem yuav puj lug, 50 feem pua yus feem yuav tus puj lug. Has tas puj kaav no mas tsis yog, ntshai puj no mas tsis yog, tab luag cov koj mas luag neeg zoo neeg tsim txaj, cov twg puj has yog luag txawm yuav ntag, txawm ua raws ntag, puj npaj ib phaab yawg npaj ib phaab has pheej muaj lu lug ko. Yog mas cov no mas feem coob tsim txaj. Ho cov kws peb cov txiv neej yawg peb muaj tus cwj pwm tsaa peb lub hwj chim, peb has tas qhov twg los yog kuv has ua li caag ces yuav ua ntawd xwb, kuv yuav ua caag los kuv ua, yog tus yawg ces kuv yog tus txiv kuv ua caag ces ua. Mas cov no mas feem coob li, tsis yog lub neej tsis zoo kuj zoo hab tab tham mab das bình thường. Has tag tag li ntawd. Li ko mas peb ua neej nyob, lub ntuj tsim tus puj hab tus yawg lug ua ke ob leeg muaj cai sab maj npoog lub neej. Koj noog kuv has, kuv yib koj has, ua li lub neej has yuav zoo tau. Mas kuv xaav tas peb cov txiv neej nyob rau tas nyig nuav lawm yog peb tsi hloov peb cov cwj pwm kws peb hlub peb cov quas puj, mas nyig nuav mas puab has li tuag, puab has tuag taag kuv has ob peb nub puab xaav los lawm puab tsi tuag le, lwm nub mas peb rov txug peb tuag. Kuv has tas, tas 22 moos seb tsi txug peb cov txiv neej tuag kuv tsi yog moog. Puj peb twb tsi muaj yuav. Nyig nuav tsuas cov puj tseem saib yau yau xwb. Tam sim cov puj paub, cov puj saab kws cov puj meem lawm, vim puj tsawg zuj zug lawm, txiv neej coob zuj zug lawm, tsuas peb Moob xwb nyab laj mab sua. Nyig nuav feem coob luag tub ntaus nqe, luag tổng cục thống kê luag tub dân số luag tub ntaus nqe, cov txiv neej coob cov puj tsawg lawm. Tseem muaj ntau lub zog tsi muaj puj yuav. Txug thaum koj ces peb ces tuag xwb, puj tsi yuav peb ces koj hab kuv peb noj tshuaj tuag xwb. Txhob vaam tas puab tuag rau koj hab kuv peb teg li lawm, tsi tuag li lawm. Mas xaav kuv peb txiv neej leej twg muaj quas puj lawm los so sab hlo hlub, hlub puj hlub nyuas, kuas rawg lub teb lub chaw, tseem tsi txaj muag rau peb Moob los txaj muag rau tej maab tej suav. Puab pum peb Moob no mas puab nam nub ntaus nqe tas Moob mas Moob ruam tag tag, tes me teb chaws yog peb teb chaws se puab nam nub tas, o, Moob ruam tag tag, Moob txhob mus has ntau, Moob noj laav nqov tuag, Moob noj tshuaj kuj tawg nyuv Moob tuag. Puab nam nub ntaus nqe no, Moob mas Moob mus yuav nam yau, Moob ntaus puj ntaus nyuas, puab nam nub thuam peb, puab kuj muaj hab na, tab puab tsi thuam, puab mab suav nam nub thuam peb. Mas ua li nuav peb Moob yuav poob peb lub npe, poob peb txuj kev zoo. Ua li ko, peb lub hwj chim ces tsuas muaj nuj nqis ntawm peb tug puj xwb hos, dlhau ntawd mus rua mab suav ces peb tseem quav dlev nkaus nkaus xwb, peb lub meej mom ces nyob tom dlev pob tw xwb, luag saib tsi taug peb Moob. Saib tsi taug ib tug xwb ces luag saib tsi taug peb Moob lub npe ces zoo nkaus saib tsi taug koj hab kuv peb txhua leej txhua tug. Yog li ko mas kuv xaav kuas peb cov txiv neej yog peb yuav tau cov puj hloov txuj kev kws lub sab twm xeeb twm nco, nam nuj miv miv los tuag los yuav tau hloov, tab peb cov txiv neej yog feem coob mas kuv kuas yuav loj mas peb faim hloov tag tag. Peb pum maab pum suav, peb tas tshab nyig nuav cov hluas nyig nuav muaj kev kawm lawm. Pum maab pum suav hab ncu ntsoov tas yog yuav pes tsawg tug quas puj los yog tsuas yog yuav lug khwv kuas koj lub neej nplua nuj, yuav pes tsawg tug puj los yuav lug npaj npog nrug rua koj, lug tu tub tu nyuas rua koj, rua kuas tom qaab koj muaj xeeb mus xeeb ntxwv, mus neeg haib neeg lais koj xwb, ho mus deb yuav puj yuav yawg no kuj yog ib qhov coj lug ua nam txiv saum txaaj saum chaw, tab qhov no yog ib qhov miv miv xwb. Qhov tshwj xeeb yog coj lug sib maj npoog ob leeg lub neej txug nub laug, ncu ntsoov tas yuav tuab tug xwb ces loj, yuav tuab tug xwb ces loj. Tsi taag mus yuav ob tug, tsi taag muaj tug nroj mus yuav lwm tug yuav zoo tshaj, tsi muaj cov phooj ywg. Yug tug peev xwm lo caag ces ntuj foov caag ces lo ntawd xwb. Lo tug dlig muag los ces hlub hlub tug dlig muag es lwm nub yug laug ces tug dlig muag hlub yug ces li tau zoo xwb. Lo tug cig tawv los ces hlub tug cig tawv, lwm nub yug laug tug nam cig tawv nyob ntawm yug ib sab khawb yug nraug qaum ces li zoo xwb. Has dlej rau koj haus ces li zoo xwb. Kuv has tas li ntawd. Kev nkauj kev nraug mas tsis txawj ua leej twg tub txawj ua tab ua giới hạn, ua giới hạn thôi. Tej maab tej suav peb pum tej maab tej suav. Has tag tag li ntawd mas xaav kuas peb Moob cov txiv neej, yog peb tsi tseg peb tug cwj pwm kws twm kaus twm daim, peb xaav tas peb yog txiv neej ces peb nyiam ua caag ua, peb muaj caij yuav nam yog peb tsi yuav cov puj has, peb muaj caij haus dlej haus cawv haus npias lom vaaj vaaj, peb muaj caij siv nyaj 100 tsaav yaam, peb muaj caij nyob khooj cov puj khwv peb noj. Vaj vaj mas kuj peb tsi hloov cov no mas tseem tshuav coob tug puj cov puj saib yau mas puab tseem tuag, nub twg puab tuag tuag kum yees puab tig rov tsi tuag mas yuav rov txug peb cov txiv neej tuag li xwb. Kuv has tag li ntawd. Kuv tus kheej ces kuv pum cov no mas mob los mob sab, tu los tu sab, npau los npau tawg. Npau tawg rau peb txhua txhua leej txhua tus, peb cov neeg kws peb coj cov cai no. Ko ces kuv txhais lawv muab tham ua ib sob lug coj lug nrug peb sawv dlawg sib tham li no. Vam ca sab tas dlhau cov no muaj kev pluj kev tuag kev txom nyem li no lawm yog ib npaib kawm rua peb Moob lawm. Txiv neej los tau hloov tus cwj pwm, txawm tsi tau txug koj txug kuv los peb yuav tau ncu ntsoov tas pum puab cov no peb hloov moog, peb tsi txhob moog coj ib yam puab. Rua kuas muaj cov no xwb lwm nub tsi txhob tawm tshwm sim ntxiv lawm. Ko cov quas puj los ib yam ntawd nkaus hab. Zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tug, thov foom koob moov rua kuas sawv dlawg ntsib kev noj qab nyob zoo. Hab qhov ua qaab no ces paab rua ob tsev neeg kws muaj cov nam tub tau taag lub neej txuj sa no tu sab kawg nkaus, tu sab kawg nkaus, paab chim sab kawg nkaus. Los tsi pum qab hais li caag, ces zag no yuav tau muab pov rua lub neej txuj moo, kawm ntawv txuj moo xwb. Thov foom koob moov rua kuas mej sawv dlawg txuj kev nyuaj sab nwg yuav ntxuv tawm moog rua kuas taag kev nyuaj sab nyob rua huv mej tsev neeg. Foom koob moov kuas cov tau taag lub neej txuj sa lawm los lwm nub thov dlaim ntawv zoo zoo hab lug ntse me ntsis, tsi txhob tuag ua li no. Ua rua peb neeg nplaj teb sawv dlawg nrug mej sawv dlawg mob sab. Ua tsaug ntau rua mej txhua leej txhua tug, foom koob moov kuas sawv dlawg tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo os.